Chers élèves, bonjour et bienvenue au cours de français pour la quatrième classe. Notre thème d'aujourd'hui est "J'aime la musique, je joue". Dans la chnue lekciju volim glazbu, sviram. Zavestu préparé profesorice Tatjana Tatiana i ja sam Alka Vrsalović. U danasnoj lekciji Bavit ćemo se aktivnostima vezanim za glazbu i instrumente. Kao što već znate, sljedeće ikone uputit će vas na određene aktivnosti. One će se pojaviti kad budete trebali nešto napraviti. Écoutez, poslušajte. Répétez, ponovite. Parlez, govorite. Écrivez, zapišite, jouez, zigzag. Et voici le matériel nécessaire pour aujourd'hui. Un ordinateur ou une tablette ou un portable, un accès à Internet, un cahier et un crayon. U današnjoj lekciji saznat ćemo koje sve glazbene talente posjeduju Jean i Zoe. Pažljivo poslušajte dijalog. Tijekom slušanja možete zaustavljati snimku i ponavljati tek za mnom. Vous êtes prêts? On y va? Jean et Zoé sont à l'école. Salut Zoé, ça va? Écoute Jean, je suis trop pressée. Je vais à la répétition de mon groupe. Vidimo da Zoé danas n'est raspolojena za razgovor sa Janom. Naime, Zoé se žuri na probu u svoje groupe. Elle est pressée. se čini iznenadjen. Ton groupe? Ah, tu sais, je chante dans un groupe de rock. Zoé un rock Un groupe de quoi? Mais Zoé, tu détestes le rock. Jean est encore plus étonné. Je pense que Zoé m'aime rock. Ah non, Jean, ce n'est pas vrai. J'aime tous les styles de musique. La musique classique, le jazz, le rap. La variété française est surtout le rock. Zoé vole brune glazbeni stilove. Izmjed ostalog i la variété française, odnosno francusku šansonu. Comment ça? Tu ne joues pas du violon dans une école de musique? Ja n niste njezn. Pitza Zoé zar ne svira ona violinu glazbeno škole. Si, me mais... tu sais, un jour je voudrais être chanteuse. Zoe bi jednog dana htjela zapravo postati pjevačica. C'est bizarre. Et dis-moi, qui sont les musiciens dans votre groupe? sve to čudno. C'est bizarre. No, zanima ga tko su glazbenici u tom sastavu. Alors, Noémie joue de la guitare. Noémie suit la guitare. Fabien joue du piano. Du piano dans un groupe de rock Et pourquoi pas Il sait jouer du piano. Alors, il joue du piano. Zoe objašnjava da Fabian zna svirati klavir i e zato svira klavir u njihovom sastavu. Continue, Zoe, c'est très amusant. Žanu počinje biti zabavno. Amusant. Alors, Marion joue de l'accordéon. Zoe nastavlja nabrati, no već je malo i sama zabrinuta. De l'accordéon, oh là là, un vrai groupe de rock. Jean sait pas tu Ah ben, oui, on joue du rock. Zoé c'est vrai, Zoé pas de idée. Et tu sais quoi Jean, toi, tu sais jouer de la batterie. Alors demain, tu peux jouer avec nous. C'est notre premier concert. Jean Zna jouer à la tuba. Tegazoé, de demain. sutra s'initie à concert. Demain? Mais Zoé, je ne peux pas. Je le traque. Je déteste jouer devant les amis de l'école. Jean et Isnaïden, sutra n'aime pas jouer Le traque. N'aime? mrziti predškolskim prijateljem. Me Jean, tu boš videl, da bo to genialno. Zoega, hrabrig, da bo to odlično. D'accord, Zoe, si tu insistiraš, Jean popušča, ako insistiraš. Le Après le concert. Soutradan n'a qu'un Moi, je suis ta plus grande fan. Tu es mon musicien préféré. Tu es mon idole. Oh Jean, tu es formidable. Quand je t'ai Jean comme un est incroyable. Je rêve. Zoé ne može doći k sebi. No Jean nikad ne zaboravlja svoju prijateljicu. Merci Zoé, c'est génial. Et toi, tu chantes super bien. Jean zahvaljuje Zoé i hvali njezino pjevanje. Zoé je jako sretna. A nakon priče, evo i našeg prvog zadatka. Quel stil de musique M Zoe? Koji glazbeni stil voli Zoe? Uz pomoć slika dopunite rečenicu glazbenim stilovima koje voli Zoe. Po potrebi ponovno pogledajte video. Pogledajmo primjer. Zoe la musique classique. Dopounitez rečenicu rječima jazz, rock, rap et variété française. Zapišite u bilježnicu rečenicu. Et voici les bonnes réponses. Zoé aime la musique classique. Le jazz le rap, la variété française et surtout le rock. Et toi, quel est ton style de musique préféré? quoi est ton style de musique Réponds à la question. Réponds à la question. Qui fait quoi? asocije le fraze oprenu? prenu. U sljedećem zadatku potrebno je pronaći tko što radi. Povežite rečenice sa imenima. Ako je potrebno, ponovno pročitajte dijalog između Žane i Zoe, a zatim rečenice prepišite u svoju bilježnicu. Pročitajmo zajedno rečenice. El joue de la guitare. Elle chante et joue du violon. Il joue du piano. Elle joue de l'accordéon. Il joue de la batterie. Et voici les bonnes réponses. A wy réponses Répétez après moi. Ponovite za joue de la guitare. Zoé chante et joue du violon. Fabien joue du piano. Marion joue de l'accordéon. Jean joue de la batterie. Quel instrument entendez-vous koji instrument čujete. Pogledajte video do minute i 50 sekundi i otkrite o kojem je instrumentu riječ. Zapišite u bilježnicu nazive svih instrumenta koje ste vidjeli ili čuli u videu. Poveznica za video je bit.li kosa crta instrument.li. 1 ili možete očitati QR kod Evo voici la liste vérifiez vos A evo i popise instrumenata koji su se javili u videu Poslušajte i ponovite za mnom Écoutez et répétez Un piano un accordéon Une trompette, un saxophone, un tambourin, une batterie, une harpe, un harmonica, un violon, une guitare. Procitaimo la sljedeće xliede Noemi joue de la guitare zoé chante et joue du violon fabien joue du piano marion joue de l'accordéon jean joue de la batterie est ce premier choix cada quand coristimo de la du il est de, de l'apostrophe. U francuskom jeziku, kada želimo reći da sviramo neki instrument, koristimo glagol žuje. Zatim, ako je instrument muškoga roda, kažemo je žu du violon. D plus LE egal du. Ako je instrument ženskoga roda, koristimo de la že de la gitar. A ako instrument počinje sa samoglasnikom i ponekad sa h, koristimo d l apostrofe. Kao u primjeru, že de l'accordéon. Prepišite, molim vas, sada rečenice i pravilo u svoje bilježnice. Evo jednog malog zadatka za vježbu. Sada kada znate pravilo, dopunite rečenicu koristeći ispravni oblik. Du, de la, u de l'apostrofe. De quel instrument žuću? Koji instrument sviraš? Prepišite rečenicu u svoju bilježnicu, a onda ćemo zajedno provjeriti vaša rješenja. Vous êtes prêts? On va vérifier ensemble. Alors, je joue de l'harmonica. Je joue de la guitare. Je joue du piano. Mais on dit je joue de la harpe. Jouer. A sada kroz igru ponovimo nazive instrumenata i ispravno recite rečenicu žu du de la u de l'apostrofe. Igra se nalazi na poveznici bit.li, kosa crta, instrument 222 ili očitajte QR kod. to ma. De quel instrument est-ce qu'il joue? Pour chaque instrument, écrivez une phrase. Quel instrument svira Toma? Za svaki instrument napišite po jednu rečenicu. Započnite sa Toma žu. Écrivez vos phrases dans vos cahiers. Zapišite rečenice u svoje bilježnice. Et voici les bonnes réponses. Aïe, voici réponse. les bonnes réponses. Répétez après moi. Thomas joue du saxophone. Thomas joue de la batterie. Thomas joue de la guitare. Thomas joue de l'accordéon. Et toi, est-ce que tu joues d'un instrument? De quel instrument que tu joues? Evo kako možete odgovoriti na ova dva pitanja. A ti, sviraš li ti neki instrument? Koji instrument sviraš? Odgovorit ćete, vous répondez, oui, je joue, da, sviram i navešćete instrument koji svirate. Ako ne svirate nijedan instrument, odgovorit ćete Non, je ne joue d'aucun instrument. Kao što smo vidjeli u priči, Jean déteste jouer devant ses amis. Jean mrzi svirat pred svojim prijateljima. Il a toujours le trac. Uvijek ga uhvati trema. Mais ses amis adore son style ali njegove prijateljice obožavaju njegov stil. Komplete le fraza. Dopunite rečenice izrazima iz dijaloga. A zatim rečenice prepišite u svoje bilježnice. Vous avez réussi? On va vérifier ensemble. Hoćemo li zajedno provjeriti? Répétez après moi. Ponovite za mnom. Tu es mon idole. Tis moi idole. Moi, je suis ta plus grande fan. Je suis ta plus grande Oh, Jean, tu es formidable. Oh, Jean, tu es si bien. Tu es mon musicien préféré. Tu moi mon amoureux glasbenik. À vous maintenant. Ça, je Faites une enquête. Posez les questions à vos camarades. Posez les questions à vos camarades. Postavite les questions à question le Style de musique. glazbenim stilovima, koje vole i ne style Chanteur, chanteuse préférée ou musicien, musicienne préférée. omiljenom pjevaču pjevačici te glazbeniku ili glazbenici. Instrument oui ou non, sviraju li vaši prijatelji neki instrument. Lequel, koji. chante oui ou non, vole li pjevati ili ne. E avoir le trac devant le public, imaju li tremu pred publikom a zatim prema s tim rezultatima napišite kratki tekst. Et à la fin, auto-évaluation. Za kraj nam je ostalo samo vrednovanje. Pogledajmo što ćemo danas staviti u naš kofer. Mogu nabrojati šest instrumenata, Mogu navesti četiri glazbena stila. Mogu reći koji instrument sviram, to jest mogu reći da ne sviram ni jedan instrument. Te za kraj mogu izreći barem dvije rečenice kojima iskazujem divljenje prema nekome. E se tu pur ožodži. Evo došli smo i do kraja naše današnje lekcije. Merci et à bientôt